Keimami tacake tiko vei kemuni na neimami Kalou ena siga levu edaidai ena yalo vakavinavinaka. Keimami vakavinavinaka ni keimami qaravi kemuni na Kalou dina, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa. Keimami vakavinavinaka Turaga ni kemuni na Kalou ni sa kaukauwa mai na veikaukauwa kece ga e tiko ena ruku ni matanisiga oqo. Sa i kemuni na icakacaka kei na ivurevure ni neimami veika kece ga. Ni vakalougatataka na nomuni vosa, dolava tale kei keimami kei na yaloi keimami. Me rawa Turaga ni keimami rogoca na domomuni. Vakarautaki kina Turaga neimami bula ena gauna ko ni na veikacivi keimami kina. Na sa vakalevu Turaga na siga levu edaidai, keimami sa vakacabora na yau oqo vei kemuni. Keimami sa cuva tiko masu ena yalo vakavinavinaka. Caba tiko na masu oqo vei Jisu na Luvemuni na neimami Turaga. Sa mai yaco me na iVakabula uasivi dina talei duadua ga. Emeni. Na iVola Tabu e matata vakavinaka vei keda ni mate e tiki ni bula eda na curuma taucoko na tamata. Sega ni dua vei keda ena sega ni curuma na ka oqo. Kaya tiko vei keda na vosa ni Kalou, ni sa dau cakava na Kalou na veika kece ga me rairai vinaka ena kena gauna. Sa sega ni tadra tu mai ni na vaqo na siga levu edaidai. Na Kalou sa raica tu mai ni na vaqo na noda veisotaraki. Kaya tiko na tikina vakatabui ni sa tea oti tu o koya na tawamudu ki na yalo ni tamata. Keda taucoko sa tea tu na Kalou na tawamudu ki na lomada. Kena ibalebale e sega ni vanua oqo eda na mai cava kina. Tea tu o koya na tawamudu ki na lomada. Ni sa oti na noda bula ena vuravura oqo, e rua na tawamudu eda na lai cava kina. Dua na bula tawamudu kei na kena ikarua na rusa tawamudu. Na vuravura oqo na vanua meda vakarautaki keda kina. Sega ni balavu na noda bula ena vuravura oqo. Balavu tiko na vanua eda na lai bula tawamudu kina. Se bula tawamudu, se rusa tawamudu. Kaya tiko na tikina vakatabui ni sa sega ni kila na tamata na ka e dau cakava na Kalou vei ira era vakabauti koya. Koya mada ga sa vola ko tiko ni mate, sega ni kila o koya na siga rau na sota kina vata kei na tamata. Dua na ka bibi na bula ni noda vakarautaki keda ena bula. Levu na gauna sa dua e mate, sa da qai dau lai masulaki koya. Na masu taucoko ya, vakaivolatabu, sa sega taucoko ni yaga na masu ya. Kevaka e dua na veimasulaki eda vinakata meda cakava, da cakava na gauna se bula tiko kina o koya. Kevaka e dua na veisiko e dodonu meda veisiko kina, da veisiko na gauna se bula tiko kina. Sa nuitaka ni vukei keda tiko na vakasama oqo ena siga levu edaidai. Ni mate e dua na tamata vakabauta, na iVolatabu e kaya vei keda o koya e vaka ga e moce. Moce ni sa oti nona itavi e dua na siga, ka yadra o koya sa yadra ki na lomalagi vou kei na vuravura. Ena Marika na kena wase 8, tikina e 36 kei na tikina e 37. Kaya tiko kina vei keda, ia, na cava na kena yaga vua na tamata kevaka e rawati vuravura kece, qai vakayalia na lomana? Se cava ena solia na tamata me isau ni yalona? Na ka sauleka duadua ena vuravura oqo, e sega ni veika lelevu eda raica ni tu e Suva ena siga nikua. Na veivale lelevu, gaunisala, waqa era kele mai. Sega ni ka sauleka duadua na Buckingham Palace, na kena isau e 4.9 na bilioni na dola. Sega ni ka sauleka duadua e dua na iota ka tiko mai Dubai, na kena isau e 4.8 na bilioni na dola na kena isau. Vakasamataka mada, dua ga na iota, 4.8 na bilioni na dola na kena isau. Na ka sauleka duadua Karua oqo sa i koya na yago ni tamata. Sa rui saulevu dina na yago ni tamata. Ka sega ni dua na iyau e tiko ena ruku ni matanisiga oqo me rawa ni voli yani tale kina. Dua na yalo sa yali mai vua na Kalou. Kaya kina vaqo o Pita ena kena wase 1, tikina e 19, 18 kei na tikina e 19. Ni dou sa kila, dou a sega ni voli ena veika caca wale, ena siliva se na koula, mai na nomudou ivalavala sesewa dou a rawata mai na nomudou qase. Dou a voli ena dra talei ni Karisito, me vakataka na lami sa sega ni ca rawa e dua na tikina. Kevaka e sega ni tiko na dra, sega ni rawa na veivakabokoci ni ivalavala. Jisu a mai mate o koya ena delana mai Kalivari, mai tiri kina na dra, me rawa ni bokoci kina na nomu kei na noqu ivalavala ca. Sa vaka ni bokoci kina na noda ivalavala ca, eda mai vakasavasavataki ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu. Na dra tale ga ya, eda sa mai vakadonui kina, eda sa mai veiwekani vata kei na Kalou ena siga levu edaidai. O Joni ena gauna e raici Jisu kina, qai kaya vaqo o koya, raica na Lami ni Kalou, ko sa kauta tani na nodra ivalavala ca na tamata. Na Luke na kena wase 16, tiko kina e dua na italanoa rogorogo vinaka. Dua na tamata vutuniyau sa vakalewe vinaka sara na nona vanua. Sa sega na vanua me binia kina na nona ilolo. Sa qai kaya vaqo o koya, au na musuka na noqu ilolo, kau na vakalevutaka, ka tara tale eso na ka lelevu, kau na qai binia kece kina na lewe ni veiwere kei na noqu iyau. Au na qai kaya ki na lotu, qarauna sara mo kua ni dau vosavosa e lotu. Au na qai kaya ki na lotu, ia lotu, sa levu na nomu iyau. Sa bini tu, sa rauta na yabaki e vuqa. Mo vakacegu mada, qo dua na turaga vosavosa e yalona. Mo kana, mo gunu, mo vakacegu mada. Mo marau tiko. Ena kaya tiko o koya. Na iVolatabu sa qai kaya vei keda, a sa kaya vua na Kalou, o iko na lialia. Ena bogi ga oqo ena tarogi kina vei iko na yalomu, e qai nei cei na veika o sa vakarautaka? Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, da kua ni vakatara na veika eso ni bula oqo me mai vakalialiai keda. E sega ni dua vei keda na bula tawamudu tiko ena vuravura oqo. Dua na turaga sa tatuki tiko na nona icici. Tou sa qai vakasaqara tiko na wekana se cava na iwali levu oqo, dua na dau ni bisinisi. Talanoataka vei au o vugona na italanoa oqo. Sa tou sa qai kaya vaqo, o koya dau manifest tiko o koya. Dau kauta mada mai na takila. Dau biuta na loma serena, dau kauta mada mai na takila. Gauna ga ratou biuta na loma serena, malumu sara vamalua na nona icici. Lai tiko ga, lai cavutu sara na nona icici. Biuta mai vata kei na ilavo. Nuitaka ni na sega ni vaya na nomu bula. O iko na lialia. Qai nei cei na veika o sa binia? Na iVolatabu e tukuna vei keda, o keda e dodonu me vuavuai vinaka na noda bula. Vinakata na Kalou meda rawa ka. Vinakata na Kalou me vuavuai vinaka na veitiki ni noda bula kece ga. Ena ka e vinakata na Kalou. Ia sega ga ni vinakata na Kalou meda vakararavi kina na noda iyau. Kua ga ni o vakararavi kina. Baleta na veika taucoko ena biuta mai. Sega ni dua na ka o na kauta vata kei iko ena siga ena yaco kina na kaci ni Kalou ki na noda dui bula vakayadua. Keda taucoko eda lako liga lala mai, da na lesu liga lala lesu tale. Da lako liga wale mai, da lesu liga wale lesu tale. Sega ni dua na ka eda kauta mai, sega tale ni dua na ka eda na kauta lesu tale. Dua na ka bibi na bula e vakarautaki vakatabakidua vua na Kalou. Ni da kila tiko ni da lako ga mai vua, e dodonu meda lesu tale vua. Tiko na dua na kalavata ena bogi. Lai dolava tiko na mata ni, na valenivolavola ni matanitu i Australia. Lako sara mai na marama Roko Tui Dreketi. Tou mai veitalanoa tiko vakalekaleka, ka tadabe tiko Father i lotu Katolika, keitou dabe veitalanoa tiko vata kei na talatala qase na lotu Wesele. Au sa vakabauta me sa raica, keitou veitalanoa. Vaka sara tiko o koya, era dau tarogi au tiko, e se cava mada na secret nomuni bula. Ka koya sa via yabaki 80 tiko. Sa qai kaya sara tiko vaka o koya, na secret na noqu bula e rua tiko ga. Dua na noqu lomana ga na Kalou, kei na kena ikarua na noqu lomana na vanua. Au vuki sara vua ka vaqo, qori e vakaivolatabu sara tu ga. Lomana na Kalou ena vu ni yalomu taucoko, lomana na wekamu me vakataka na nomu lomani iko vata. Ya sara ga e vakaivolatabu. Noda lomana na Kalou kei na noda lomana na wekada me vaka na noda lomani keda vata. Koya sara ga na ivunau levu. Vakabibitaki vei ira na Isireli me ra maroroya na ivunau levu oqo me tiki ni nodra bula. Era raica kina na veivakalougatataki ni Kalou, na nona veivakaukauwataki kei na nona veivakataudeitaki ki na veitiki ni noda bula kece ga. Dau tarogi au tiko ena vica na gauna sa oti ka vaqo, na cava sara mada na itukutuku vei ira na itabagone? Ka vaqo, na itukutuku vei ira na itabagone me ra vakatavulici me ra lomana na Kalou. Na vu ni yalodra taucoko, nodra kaukauwa kece ga, kei na nanuma kece ga. Ya ga na ka bera ni impact-taka na nona bula tale e dua. Ya ga na ka bera ni kauta mai na veisau. Ke sa veisautaki ira na Kalou, na Kalou rawa tale ga ni veisautaki ira vei ira era mai rogoci iko. Ke sega ni veisautaki ira na Kalou, sega ni rawa tale ga ni dua na itukutuku ni veisau na kauta mai vei ira era veimaliwai vata kei iko. Dua na ka bibi na bula e vakarautaki vakatabakidua. Money is a good servant, but a bad master. Dau kaya tiko vaqo, na ilavo me tiko ga nomu taga. Kua ni biuta sara na ilavo ena lomamu. Biuta tiko ga nomu taga, o koya e dau ni veiqaravi vinaka e liuliu ca. Kua ni vakatara na iyau e liutaki keda ena noda ilakolako ni bula ena vuravura. Jeremaia 17 e kaya tiko vei keda, sa ka vinaka na tamata e vakarau vei Jiova ka nuitaki Jiova duadua. Nona bula ena vakataka tu na kau sa tei ena mata ni wai. Drauna ena drokadroka vinaka ka na vuataka na vuana ena kena gauna. Ka na dau raica sara tale ga na vinaka ni sa yaco mai vua. Na yaca e uasivi mai vei ira na veiyaca kece ga, au sa via vakatusa kina. Ki na matavuvale nei Niko, na yaca levu ena siga edaidai. Ena yaco mai na gauna vinaka ni Jiova ki na nomudou. Yaco mai na gauna vinaka ni Jiova ki na nomudou vuvale. Ena yaco mai na gauna vinaka ni Jiova ki na nomudou bula vakaveiwekani ena siga levu edaidai. E iVolatabu e kaya tiko vei keda, o koya ena yaco o koya me tamana, o ira sa sega na tamana. Ni da sa vakatamani vua na Kalou, na Kalou e dau veivakarautaki, na Kalou e dau veisotaki. Me salavata na nona vutuniyau kei na nona lagilagi. Dua na italanoa vinaka tiko tale tiko ga ena iVolatabu. Na italanoa nei Lasarusa vata kei na turaga vutuniyau. Ni sega ni kilai na yaca ni turaga vutuniyau oqo. O nuitaka ni na sega ni kemu italanoa, sega tale ni kemu italanoa. Na ka dau cakava tu na turaga vutuniyau oqo, o koya e dau ucu. Na dau vakasataka tiko na ucu. O koya e dua na turaga dau ucu. E dau vakaline ni matailalai na nona isulu, qai lokaloka, qai line ni matailalai. Veisiga taucoko dau kana, dau gunu, dau marau. Kena ivakavakadewa vakaivolatabu, o koya dau marau vakalialia. Dua tale kena ivakavakadewa, kevaka o rogoca tu na pati, o koya e dua na turaga dau pati, o koya e pati ga ena veisiga. Sa dua na vale ga e toka kina e dua na vukavuka, dua na dauveididikoso, Lasarusa. Dau kerea o koya na meme ni madrai e lutu mai na nona teveli. Sega sara ga ni bau nanumi koya. Volatabu e kaya tiko vei keda, rau sa qai mate ruarua. Gauna e mate kina o Lasarusa, na iVolatabu e kaya tiko vei keda, e lako mai na agilosi mai kauti koya. Qai biuti koya sara ena loma sara i Eparama. Volatabu e kaya tale vei keda, sa mate tale ga na turaga vutuniyau. Gauna e mate kina o koya, na iVolatabu e kaya vei keda, a sa lako ki Etesi. A sa tacoya o koya ka vakadomobula na yalona ena tagi. Ni rau bula tiko ena vuravura, e dua e dau kerei, e dua e dau kerekere. E dua e dau rai cake, e dua e dau rai sobu. Gauna rau sa mate kina sa veisau. Koya e dau kerei sa lai kerekere. Koya e dau kerekere sa lai kerei. E didi tiko na bula ena taudaku ni vuravura. Ena vuna e kaya kina vei keda na iVolatabu, e sega li ni kacivi ira na Kalou era sa dravudravua ena bula oqo, era vutuniyau ena vakabauta, me ra taukena na vuravura sa bera mai. Na vuravura sa bera mai, turaga kei na marama, e sega ni vakatautaki ena noda itutu vakalotu. Sega ni vakatautaki ena yaca ni matalotu e delana. E vakatautaki ga na noda vakabauta na Gone Turaga o Jisu. Kaya vaqo o Jisu, o yau na sala, o yau na vu ni dina, o yau na vu ni bula. Sega ni dua na tamata e turaga Tamaqu ena vukuqu duadua ga. Sega ni rua tale na gaunisala da vakabulai kina. Dua bulu ga na gaunisala e rawata kina na nona veivakabulai na Kalou. Talai ira o Jisu na lewe 10 me ra lai vunautaka na matanitu ni Kalou. Vakaseva tani na yalo valavala, vakabulai ira na tauvimate. Gauna era lesu mai kina sa dua na ka na levu na nodra marau. Ni sa solia vei ira na Kalou na kaukauwa me ra vakaseva tani na yalo valavala. Sa ra qai tukuna vaqo vei Jisu, keimami sa rawai ira na yalo valavala ena vuku ni yacamuni. Sa qai kaya vaqo na Turaga, dou kua ni marau. Dou sa rawai ira na yalo valavala ena kaukauwa ni yacaqu. Dou marau ga ni sa volai na yacamudou mai lomalagi. Na cakacaka mana levu duadua e rawa ni basika na nomu bula kei na noqu bula mai na gauna mo sa vakabulai kina. Mai na gauna sa ciqomi Jisu kina me nomu Turaga ka nomu iVakabula. Ena imatai ni Joni na kena wase 5, tikina e 11 kei na tikina e 13, kaya vei keda, oqo ga na itukutuku. Ni sa solia vei keda na Kalou na bula tawamudu. Na bula oqo sa tiko ga vua na Luvena. Ko sa tiko vua na Luvena, sa tiko vua na bula. Ko sa sega ni tiko vua na Luvena, sa sega ni tiko vua na bula. A veika oqo au sa vola vei kemudou, mo dou kila, dou sa rawata na bula tawamudu. Ia vei kemudou sa vakabauta na yacana. Kena ibalebale mai na gauna mo ciqomi Jisu kina me nomu Turaga, nomu iVakabula, sa nomu tale ga na bula tawamudu ena gauna ga mo ciqomi koya kina. Na bula tawamudu e sega ni dua na ka eda qai lai maroroya se da lai taukena ena gauna eda sa mate kina, sega. O iko sa vakadeitaka rawa tu ni sa nomu na bula tawamudu ena gauna o se bula tiko. Kena ibalebale kevaka e kacivi na Kalou nikua, o iko sa vakadeitaka ni sa nomu. Ya mai na rarama kei na dina ni vosa ni Kalou eda rogoca tiko ena siga levu edaidai. Via vakacavara tiko na ivunau oqo, e va ga na gaunisala rawa ni cakava, o rawa ni rawati kina na nona veivakabulai. Va ga na gaunisala e dau cakava. Dua, vakadinadinataka ga ni so tamata ivalavala. Na Kalou e kila vinaka tu ni o keda na tamata ivalavala. O tabu e kaya vei keda ni ra sa ivalavala na tamata kece ga, ka ra sega ni yacova rawa na ka e vakarautaki kina na Kalou. O tabu e kaya tale vei keda ni sau ni ivalavala na mate, veitawasei vakayalo vata kei na Kalou. E sa isolisoli vua na Kalou na bula tawamudu, sa rawa na noda vakabauta na Gone Turaga o Jisu. Vakadinadinataka na tamata ivalavala. Au vakasamataka, sa qai yabaki 16 mai na Kalou. Tiki ni Volatabu va dina sara ga vei au, sa dau rogoca. Au sa qai vakadeitaki na vuniyaloqu ni tamata ivalavala. Au sega vakadua ni veivutunitaka na gauna au soli bula kina vua na Turaga. Na gauna sa qai yabaki 16 kina, kauti au mai kina na Kalou mai na gauna ya me yacova na siga nidai. Kena ikarua, veivutunitaka na nomu ivalavala. Vuki vua na Tabu ya. Veisautaka na nomu bula. Kena ikatolu, vakavinavinaka na Kalou ena vuku ni nona veivakabulai na Gone Turaga o Jisu. Joni kena wase 3, tikina e 16. Ni sa lomani ira na kai vuravura vakaoqo na Kalou, solia kina na Luvena duadua ga sa vakatubura, me ra kakua ni rusa o ira vakadua sa vakabauti koya, ia me rawata ga na bula tawamudu. Kena ikava, vakabauta, ciqomi koya me nomu Turaga ka nomu iVakabula ena siga nikua. E vota me kaya vei keda, dede ni siga ni bula, dede tale ga na siga ni veivei. Vei iratou era masuta na yaca ni Turaga era na bula. Baleta na Kalou e sega ni vinakata e dua vei keda da lai cava kina rusa tawamudu. Vinakata o koya da rawata taucoko na bula tawamudu. Sa oti na noda bula ena vuravura oqo, da sa mai talaca tiko e dua na bula sa marau ena noda iserau savasava na Turaga ena siga. Keitou lako mai kea, keitou raica e dua na vakacegu. Keitou lako yani Somalia na gauna, dua tale ga na ka me vakacegu. Keitou raica tiko na siga. Sa via vakaraitaka tiko na iyaloyalo ni bula na vanua sa lai marautaki kina o Niko na yaca levu. Na vanua sa mai vakarautaki kina na Kalou kina. Na vakacegu ya sa mai sobuti keda tale tu ga ena siga levu nikua. Ia kevaka o tiko nikua, se bera ni dua na gauna o solia kina na nomu bula vua na Turaga, o vinakata mo solia vei au na gauna. Na vakarautaka tu vua na masu. Eda masu vata kina. Solia kina na nomu bula vua na Turaga, cakava e va na ka lelevu ya, sa vakamacalataka ena siga levu nikua. Vakarautaka tu na masu oqo. Eda masu kina vua na Kalou ena siga levu nikua. Kerea na titobu se mada na masu. Kevaka o vinakata mo masu vata kei au ena masu oqo, kerei iko mada ga mo laveta cake na ligamu. Na vanua mo cava tu mai kina ena siga levu nikua. Laveta cake na ligamu. Kua ni rere, kua ni madawa. Vinaka vakalevu na liga au sa raica ya. Biuta cake na ligamu. Biuta cake na ligamu. Kua ni rere, kua ni madawa, kua ni lailai. Da tiko ena nona isema na Kalou. Siga levu nikua. Vakarau tiko meda masu. Kerei iko mo masu vata kei au. Dou sara mai cake na masu oqo. Masu tiko ni vakabauta. Masu tiko nomu vakatutusa. Masu tale tiko ga nomu ciqomi Jisu me mai yaco o koya me nomu Turaga, nomu iVakabula ena mataka ni siga edaidai. Kaya vata kei au ena masu oqo. Cavuta vata kei au. Cavuta sara mai cake na vu ni yalomu. Turaga Jisu, au gadrevi kemuni. Au vakadinadinataka niu tamata ivalavala. Na siga levu nikua au sa veivutunitaka noqu ivalavala. Au sa cata, au sa vuki vua na cudru, kau sa gole mai vei kemuni ena siga levu edaidai. Au sa dolava na katuba ni yaloqu, kau sa sureti kemuni, Turaga Jisu, mo ni mai noqu Turaga ka noqu iVakabula ena siga levu edaidai. Au sa vakadinata, kau sa vakatusa ena gusuqu ni sa Luve ni Kalou na Gone Turaga o Jisu, ka sa noqu Turaga ka noqu iVakabula tale ga. Ni bokoca na noqu ivalavala. Ni vakasavasavataki au ena nomuni dra. Ena siga levu nikua au sa yalataka niu na qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina ena veisiga taucoko ni noqu bula. Emeni. Turaga, vinaka sara vakalevu na nodra bula na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, me solia na nodra bula vei kemuni. Keimami sa masu Turaga ni ko ni na veikuritaka na cakacaka ni nomuni veivakabulai. Veikuritaka na cakacaka ni nomuni veisureti ki na mata ni yalodra. Me sa basika Turaga na vakacegu kei na veivakadeitaki. Ni ra sa lai yaco rawa Turaga me ra luve ni Kalou. Sa lai bokoci tale ga na nodra ivalavala ca. Ka ra sa rawata tale ga na isolisoli ni bula tawamudu. Me vaka Turaga na nomuni loloma ki na neimami bula ena siga levu edaidai. Ni veivakataudeitaki ki na mata ni yalo i keimami. Keimami lako nikua Turaga, keimami sa lako vata kei na nomuni vakacegu. Ko ni sa tala Turaga na nomuni tamata me sa tiko ena nomuni sega ni rawa sosova. Keimami sa cuva tiko na masu ena yalo e vakavinavinaka. Cabo tiko na masu oqo vei Jisu na Luvemuni na neimami Turaga. Sa mai yaco na iVakabula uasivi dina talei duadua. Emeni. Sureti keda tiko meda na tucake. Siga levu edaidai, vinaka tiko vei keda na iotioti ni sere. Cava tiko kina na soqo ni siga levu. mai na cecere, na qaqa. E nomuni na neimami Kalou ena siga levu edaidai. Vinaka sara vakalevu Turaga, e dua na bula yaga o ni a solia mai vei keimami. Keimami veitokani, keimami veikilai ena vuravura oqo. Vinaka vakalevu Turaga ni sa tiko o koya na nomuni serau savasava. E sereka na nomuni vakacegu ena mata ni yalo i keimami. Keimami sa lesu nikua Turaga, me keimami sa lesu vata kei na vakacegu oya kei na veivakataudeitaki Turaga. Ni sa oti neimami bula ena vuravura oqo, keimami lai tiko tawamudu vata kei kemuni ena vanua o ni sa vakarautaka na neimami Kalou. Keimami sa kerea na nomuni loloma levu na Kalou, na vakacegu ni Luvemuni o Jisu, na Dauniveituberi, Dauniveitokani ni Kalou na Yalo Tabu. Me sa neimami vakatautauvata sara mada na nomuni vakacegu kei na nomuni loloma. Nikua me yacova sara na siga keimami na dui sota kina vata kei kemuni, me kakua, ia me kakua sara ga. Emeni. So many reasons to be thankful for. Jesus, you are so, so good. You have been so kind and merciful. Father, you have delivered me. So many reasons, so many reasons to be thankful for. Jesus, you are so, so good. You have been so kind and merciful. Charger port is bad, so regardless, it's not charging. Ai,